kokteilidesse või jookidesse kallatav korgijook võib rikkuda mõnel puhul kogu elu. See noorte neidude hirm jääb kahjuks kimbutama ka Tallinna ööelu. Haabersti linnaosa korraldab juunis lastele mõnusaid lastehommikuid. Esimesel lastehommikul lastekaitsepäeval on oodata tantsuteater Polli etendust Pöialiisi. Tere vaatama Tallinn uudiseid rahvusvahelisel elurikkuse päeval, mis tõi ka Tallinnasse elurikkust põtrade näol. Aga alustame hoopis teisel teemal. Kokteilidesse või jookidesse kallatav korgijook võib rikkuda mõnel puhul kogu elu. See noorte neidude hirm jääb kahjuks kimbutama ka Tallinna ööelu. Lääne-Tallinna keskhaigla seksuaalvägivalla ohvrite kriisikeskusesse jõudvatest vägistamiskahtlustest on 40%-il mängus ka uimastid. Kõige levinum uimasti, mida ööklubides joogi sisse libistatakse, on endiselt GHB ehk korgijook. See on pigem aastatega kasvav probleem. Tavaliselt on ikkagi see, et kui jätta enda jook kuskile niimoodi, et sa ise ei näe seda, paned kuskile laua peale. Et eks väga vähe tegelikult neid lugusiga jõuab nii-öelda avalikkusette, et üldjuhul neist pigem ei räägita. Tuntakse piinlikust, tuntakse häbi, tuntakse ka hirmu. Näiteks kui inimesel on kehas mingisuguseid teisi aineid, mida ta ei taha välja siis näidata, siis otsustatakse mitte ka teha testi, et üldse aru saada, kas teda on mürgitatud ja kuidas siis nagu sellega edasi liikuda. Kui inimene kahtlustab uimastamist, tuleks viivitamatult helistada 112 või pöörduda lähimasse politseijaoskonda. Korgijoogi märgid kaovad inimese kehast ligi 10 tunniga, mis tõttu on politseil mürgitajaid keeruline tabada. Kiire reageerimine on see kõige tähtsam asi. Kui juba meil see positiivne tulemus on käes, siis saame inimeselt ütlused, kus ta viibist ja siis juba läheme sammult, läheme nendesse klubidesse, baaridesse nende inimestega edasi suhtlema. Et on väga oluline jõuda ka selleni, et näiteks, ma ei tea, avalik sektor, politsei, kiirabi ja ööelu asutused jõuaksid kokkuleppeni, et mis on need sammud, mida me oleme kokkuleppinud, et me kõik teeme siis, kui meil on kahtlus, et kedagi on mürgitatud. Turul on ka erinevaid tooteid, mis aitavad korgijoogi ohvriks sattumise eest kaitsta. Üks nendest on noorte tüdrukute poolt loodud Be Aware Cup joogitopsi kate. See on sellise väikse nagu patsikummikese sees ja siis siit see lahti tehes avaneb siis nii-öelda kaaneosa, kus saab siis joogikõrre läbi panna. Ehk siis ta on nii-öelda 3 ühes toode, et meie eesmärk on hästi lihtsaks ja mugavaks teha, et kõik noored, kõik inimesed saaksid seda endaga kaasas kanda. Tallinna Lillepaviljonis peeti aga Eesti meistrivõistlusi nii alkoholiga kui ka alkoholivabade kokteilide valmistamises. Võistluste võitjad sõidavad Eestit esindama juba rahvusvahelisele areenile. Kas alkoholikultuur Eestis on kuidagi ajas muutunud? Kui mingisugused aastad tagasi oli, kui sa oled koos viibimisele ja sa alkoholi ei tarbi, siis sa olid selline õnnetu veeklaasiga seis. Ja täna lähevad inimesed, ka need, kes ütleme autoroolis on või näiteks lapseootel või muud, ei taha alkoholi juua. Nende kõrval lähevad ka täiesti eluterved alkoholitarbijad, mokteilide teed, kuna need on maitsvad. Nad on ilusasti serveeritud, nad on tasakaalus, inimesed naudivad järjest rohkem alkoholivabasid jooke ka restoranides, baarides. Ja ka alkoholisisaldusega jook valmistatakse üsna vastutustundikult. See alkoholisisaldus kokteilides on kindlasti vähenenud. Kas eestlane on selline kultuurne alkoholitarbija või esineb seal ka kultuuritust? Kui me võtame, ütleme, kogu Eesti lõikes maakonniti, siis see kultuur on loomulikult väga erinev. Eks loomulikult Tallinnas ja teistes suuremates linnades on kokteilipaare, kus pööratakse väga palju rõhku kokteili kultuuri arengule, aga väiksemates kohtades, eks ikka seal on need vanad klassikalised tead, et vana Tallinn, ütleme siis vahuveiniga, aga kindlasti see on väga palju arenenud ja selle üle meil on väga hea meel ja eba üks ülesanne ongi Eestis arendada kokteilikultuuri. Me ei propageeri joomist. Alati nagu me ütleme, et võta vahele, et kokteil ja siis klaas vett vahele. Et see on organismile kasulik ja väga paljud tõesti arvavad, et
et ka minul on otse näkku öeldud, et EBA-s, et te propageerite joomist. Me ei propageeri joomist, propageerime kokteilikultuuri ja selle arendamist. Linna legend räägib aga, et baaridaamid ja baarmenid ise alkoholi ei tarbi. Jah, linna legend, et baarmenid ise alkoholi ei tarbi, on tõesti linna legend. Küll nad tarbivad, aga targasti. Mis tingimustel aga peab siis vastama baarmenide ja baaridaamide champion? Baarides tööandjale on loomulikult kõige olulisem see, et ta müüks hästi palju. Aga mis teeb hea baarmeni? Hea baarman tuleb siit seest. Et ta peab südamega hingega selle asja juures olema. Haabersti linnaosa korraldab juunis lastele mõnusaid lastehommikuid. Esimesel lastehommikul lastekaitsepäeval on oodata tantsuteater Polli etendust. Pöial Liisi! Haabersti linnaosas on saanud toredaks suviseks tavaks tulla nädalavahetustel kogu perega lastehommikutele. Linnaosa pakub juuni 4. laupäeval Haabersti eri paigus lastele vahvaid tegevusi. Laste hommikutele ootavad lapsi lõbusad mängujuhid ja toredad mängud. Me ootame ka vanemaid ja emad, isad, vanemad, vanaisad, et kõik üritused toimuvad värskes õhus ja on loomulikult tasuta. Kas sina oled seal laste hommikutel käinud? Jaa. Mis sa seal teinud oled? Pannkooke söönud. Kas midagi vaatasid, mingit etendust ka või? Jaa. Mina nägin, et seal oli üks väga suur batoot ja mulle meeldis seal hüpata. Ma käisin terve perega ja vendadega ka. Mis sa seal teinud oled? Olen seal pannkooke söönud. Seal oli veel suur selline valik, et selline hästi palju värviilisi selliseid mänguasju. Tõepoolest on laste hommikud Haabersti laste seas väga populaarsed olnud. Kuna Õismäe saab tänavu 50-aastaseks, on sel suvel mänguhommikuid varasemaga võrreldes rohkem. Ürituste seeria saab hoo sisse lastekaitsepäeval. Juba avame hoa 1. juunil, kus on lastekaitsepäev ja siin samas amfiteatris toimub etendus Pöial Liisi ja tantsuteater Polli. Esimesel laste hommikul toimub ka lapselt lapsele laat, kuhu on oodatud müüma ja kauplema kõik väikesed huvilised. Juuni 2. laupäeval toimub laste hommik Astangu tänav 74 mänguväljakul, 15. juunil Järve otsa 15A mänguväljakul ning 29. juunil Veskimetsa külaplatsil. Eestis toimub Euroopa pealinnade politseijuhtide konverents. Tallinnasse on kokku tulnud üle 30 erineva riigi pealinnade politseijuhid. Teemad, mille üle arutletakse, on kriisid ja turvalisus. Kuna Ukraina sõda puudutab meie piirkonna julgeolekut väga tugevalt, siis toimub rahvusvaheline politseijuhtide konverents seekord just Eestis. Ka Eesti politsei töötab igapäevaselt turvalisuse huvides, hoolimata, et Euroopa mastaabis on meie politseinike tunduvalt vähem. Politseinik mängib nii enne seda kui sõjas ka väga tähtsat rolli, et kui tagala ei ole korras, ega siis on rindel ka väga keeruline sõdida. Sama kehtib tegelikult ka täna kaitse tahtekohta. Et kui riik ei ole turvaline, kui inimestel ei ole siin hea elada, siis ma arvan, et see mõjutab väga tugevalt nende kaitse tahet. Kas Stockholmi piirkonna politsei esindaja sõnul tuntakse Ukraina sõja kohalolu Rootsis tugevalt, kuid hetkel on mitte ainult Stockholmi, vaid ka Rootsi väikelinnade suureks probleemiks noorte grupeeringute tulistamised ja pommiplahvatused. It's a lot of cooperation inside the police authority and cooperation with social services to early intervene against young people who getting into the criminal gangs. And we have a lot of work left to do, but we are struggling. Konverentsi üks teema on aga tuleviku politsei väljavaated. Kuhu suunas politsei töö täpsemalt liikuma hakkab, on ainult oletus, kuid mõned asjad on siiski selged. Aga on ilmselged trendid. Väga suur osa kuritegevusest on kolinud interneti, see pole mingi uudis, mis tähendab seda, et ka meie peame sinna kolima, mis tähendab seda, et me peame värbama tulevikus, tegelikult ka täna juba olevikus, hoopis teisesuguse taustaga inimesi, et kes suudaksid selles maailmas olla edukamad, kui võib-olla tänane politseinik seda suudab. Samuti on üsna kindel, et tehnoloogia, droonid, tehisintellekt võtab osa tööst tulevikus enda peale. Kui Tats Kübarsepp nendib, et järelkasv meie politseinikele võiks olla siiski suurem.
Käesoleva aasta 4 kuuga on Tallinnast varastatud 71 jalgratast. Kõige enam kipuvad jalgrattad ette jääma pikanäpumeestele tänaval, aga rattaid viiakse ära ka koridoridest ja keldritest, mistõttu rattalukk on suureks abiks, isegi kui ratas asub lukustatud ruumis. Sel aastal õnneks on pilt läinud paremaks, et jalgrattavargusi on esialgu vähem. Terve suvi on veel ees muidugi, et praegu mingid järeldusi teha on liiga vara. Ja ikka peab meeles pidama, et kui rattaga liigelda, siis ikkagi järgida liiklus eeskirju, vaadata liiklusmärke ja mis põhiline, kui parkida, siis ratas ikkagi lukku. Kõige tähtsam ongi see, et ratast tegelikult ei tohiks jätta üldse järele valveta. Kindlasti ei tohi lukustamata ratast jätta mitte kuskile näiteks keldris või kuskil panipaigas. Peaks ta olema lukustatud kindlasti. See aitab kaasa sellele, et vargusi oleks vähem. Praegu on suur võimalus saada pettu kõne. Seda vaatamata hoiatustele petiste eest. Helistajad esitlevad end peamiselt pangatöötajana või politseina. Vestluse käigus rõhutakse kiiret reageerimist vajavale probleemile, millega tekitatakse inimestes ootamatu hirmutunne. Seejärel pakutakse välja nii-öelda lahendus, mis tähendab petisele inimeste andmetele ning rahale ligipääsu. Teine moodus raha kättesaamiseks on kaug ligipääsu tarkvara allalaadimine, mille abil on võimalik luua kaugühendus ohvri seadmega. Kõige suurema telefonipetturite löögi alla on sattunud vene keelt valdavad ja eakad inimesed. PIN-koode ei maksa mitte mingil juhul jagada. Seda võiks selgitada ka oma vanematele sugulastele. Eesti vanklasi ringlusse Eesti rahvussümbolite mündisarja kuuluva 2-eurose, mis on pühendatud Eesti rahvuslillele rukkilillele. Mündi tiraaž on 1 000 000, mündi kaarte aga 12 000. Neid müüakse Omniva e-poes ja Eesti Panga muuseumipoes. Eesti rahvuslilleks valiti rukkilill 1968. aastal ja seda nimetatakse rahvapäraselt ka rukkisiniseks. Rahvuslillele pühendatud mündil on kujutatud vaataja poole kummarduvad stiliseeritud rukkilille oma loomulikus keskkonnas tuulise viljapõllu ääres. Erikujundusega 2-eurosed käibemündid kehtivad ametliku maksevahendina kogu euroalal ja need lastakse ringlusse pankade ning jaekaubanduse vahendusel. Lõpetame aga ootamatute külaliste uudisega. Tallinnas Kristiine linnaosas käisid päästjad linna eksinud põtra püüdmas. Tuli teade, et Kristiine linnaosas liigub ringi noor põder, kes oli hüpanud ühte eramaja hoovi Lõokase tänaval. Lilleküla päästjad sõitsid kohale ning piirasid ala inimeste ohutuse tagamiseks. Kohale kutsuti jääger ning veterinaararstid looma uinutamiseks. Loom toimetatigi loodusesse tagasi. Sellistel puhkudel tasub alati helistada telefonil 112 või 1247. See on iga kevadine nähtus meie jaoks. See tulenevalt sellest, et noored loomad on liikvel ja otsivad endal kohta, kuhu liikuda loovutuseks. Ja otsivad endale sobivad paikasi, kuhu liikuda. See võib inimesele kellegi kuskil tänaval otsa joosta, see põder. Ja siis on nüüd see, et kuhu poole see loom hakkab liikuma. Kas ta liigub edasi tiheasustusele rohkem sisse või liigub ta looduses rohkem välja poole, linnast välja jälle kuskil sinna suunda. Et kui me suudame teda suunata kuskil tagasi rohekoridori peale, kus ta kujutaks vähem ohtu inimestele, siis see on meieks olnud hea. Keeruliseks teebki pigem see, kui ta jääb kuskile kinni. Ettevaatust kuumalaine. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi läheb ilm aina kuumemaks. Ning nädala lõpus ja uue nädala alguses kerkivad õhusooja maksimumid 29 graadi juurde. Seega kõik tantsulised, suured ja väikesed, kes kogunevad nädala lõpuks Kalevi staadionile Tallinna suurele võimlemispeole, mine metsa, varjud ja vesi kaasa. Sama kehtib ka pealtvaatajatele. Aga vaatame siis otsa ka Tallinna temperatuuridele. Neljapäeval selge ilm puhub kagutuul 3-5 meetrit sekundis, sooja 21-23 graadi. Reede hommikul ja lõunal selge, peale lõunat tulevad pilved ja võib sadada hoovihma. On näikese võimalus. Puhub peamiselt lõunatuul 1-5 meetrit sekundis, sooja 24-26 graadi. Laupäeva hommik on selge, ent lõunaks tõmbub taevas pilve ja hakkab vihma sadama. Võib tulla äikest. Puhub muutliku suunaga tuul 5 meetrit sekundis, sooja 22-28 graadi.
Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linna Meedia kanalis. Kohtumiseni!